Kum hnih khawh chung ral an rak i tuknak ah Chinland thlanglei Paletwa peng cheukhat kha Mirang nih an rak lak. Chinland thlanglei a ummi hna nih Mirang an rak doh tik hna ah Meiwah raldohnak, Kuwah raldohnak, Sittawng raldohnak, Mawngnamah raldohnak hna hi minthang ngaingai an si. Mirang nih 1871 in 1895 karlak ah ralhmai pathum in Chinland cu an rak kan tuk. Ralhmai pakhatnak cu Kalaymyo, Kalewa, Fort Wayne, Tidim, Falam lei ralhmai a rak si i ralkap 1600 leng an rak si. Ralhmai pahnihnak cu Kankaw in Zokhua in Hakha lei ah a rak kaimi an si i Mirang ralkap 1800 leng an rak si. A pathumnak ralhmai cu atu Bangladesh kan timi Chittagong lei in a rak kaimi ralhmai a si i ralkap 3000 leng an rak si. Zalonnak le daihnak a duhmi Chin miphun hna nih an ngeihmi hriam le nam he an rak doh hna. Lung kha hriamnam ah hmang in Mirang kha an rak dohpi hna zoh tikah Chin miphun hna nih an ram an rak dawt ruangah le ram caah cun a si khomi paoh kha hriamnam ah hmang in nunnak thap bakin ral tuktu kha fiang tein a lang. Hi bantuk hi fak ngai in le har ngai in an rak tuknak kong mah ral lio i a rak i telmi hna Mirang ralbawi pawl i an catialnak ah le ram uknak ah nunnak thap bak in ralṭha taktak in ral a tumi hna an pek tawnmi Victoria Cross minṭhatnak an pekmi hna zoh tikah hmuh khawh a si. Mirang ral lio i Chin miphun hna nih an nawlngeihnak sangpi sovereignty an sungh lo nakhnga Chinland cu miphun dang hna kut dang a tlak lo nakhnga ding caah nunnak thap in nitla bal lomi empire a ngeimi Mirang ralkapbu kha an rak doh hna. Saltan duh lonak le sungh duh lo ruangah miphun dawtnak le ram dawtnak taktak he Mirang ral cu an rak doh hna. Minung thazaang, hriamnam thazaang aa khah lo tuk ruangah Mirang kut tang ah an rak tla ko nain ral a rak kan uk cang ko u tiah ti loin 1917 in 1923 tiang Mirang cu an rak doh ṭhiamṭhiam hna. Mirang nih khua an rak khanghpiak hna. A phunphun in an rak hrem hna. Thong ah an rak thlak hna. Cucaah Chin miphun hna hi kan ral zeitluk hmanh in an hriamnam ṭha hmanh seh, ralkap milu zeitluk hmanh in tam hna hmanh sehlaw kan ram sungh lo ding caah nunnak thap in ral kan rak tu hna ti fiang tein hmuh khawh a si. Raltuk zong an thiam ngaingai, doh an khar ngaingai tiah Mirang ralbawi pawl i tuan Mirang ralbawi pawl le tuanbia ṭial pawl i an ṭialmi ah hmuh khawh a si. Hi pawl vialte zoh tikah zalonnak a duhmi miphun, saldan a duh lomi miphun, sungh duh lo bakin ralṭha taktak in ral a duhmi phun miphun kan si kha fiang tein a lang. Cucu Chin miphun i kan sining a si. Tulio ah Chinland chungah meithal hmuahchih in uknak a latu ralhrang hna nih fak ngai in ral an kan thawhhnawh, ral an rak kan tuk caah Chin mipi tampi thihlonak kan tong. Khua le inn hna chuahtak in a tli a zammi tampi kan hung um. Innlo tampi mei in ralhrang nih an khangh. Chin mipi cungah a fak ngaimi nuhrin covo buarnak ralhrang hna nih an tuah cuahmah. Hi bantukin a fak ngaimi ralhranhnak operation a um ko natein Chin miphun hna i dothlennak Kanmah tein kan i khamhnak ca i ral kan thawhnak cu ṭhawng ngai in le fek ngai in a hung dir chinchin. Ralhrang hna nih an rak kan dohnak cu ṭha tein kan i khap khawh lengah ral hna i an i timhmi tlam a tlin khawh lo ding tiangin kahdohnak hun tuah a si. Chin miphun hna le Chin mipi hna nih mipi thazaang le kan ngeihmi hriam le nam he mah le ti khawh tawk a lamkip in raltuknak ah kan zapi tein hon i tel a si. Nitla bal lomi ram a rak ngeimi Mirang ralkap hmanh a rak domi ralṭhatnak he a khatmi Chin miphun hna hrinsor Tulio Chin miphun hna zong nih aa thleng bal lomi le ram le miphun dawtnak le teinak lungthin he ralṭha taktak in ralhrang hna cu hun doh ṭhan an si. Hi dothlennak hi Chin miphun hna nih kan tei hrimhrim lai dingmi dothlennak a si. Zeicahtiah mipi thazaang cu tei awk a ṭha lomi thazaang a si. Ṭanrualnak cu thazaang ṭhawng bik a si caah a si. Miphun hawi u le nau hna, Panglong hnatlaknak kum 75 a si cang nain Panglong hnatlaknak bantukin dirhmun aa khatmi a ngeimi federal ramkomh dirh khawh a si lo caah Chinland cu luatnak independent hmuh hlan dirhmun ah kan phan ṭhan tiah ruah a si. Cucaah Chin mipi hna nih Chinland chungah zalong tein uknak nawl, upadi sernak nawl le biaceihnak nawl hna nunter a hung si. Chinland chungah uknak, upadi sernak, biaceihnak le ram kilvennak ding caah Chin Hill Regulation 1896, Chin Special Division Act 1948 le Chin Customary Law pawl holh in Chin Yuya le Thongnan Senla upadi hna kha kan hman lai tiah mipi uknak lei ṭuanvo a latu phu pawl nih kum 2021 March thla ni 13 ni ah cathanh an rak chuah. Chinland humhim ding ṭuanvo cu Chin National Army CNA le Chin Defense Force CDF hna nih ṭuanvo an lak cuahmah. Cucaah ralhrang hna hi Chinland ah Chin mipi hnatlaknak um loin a rak lutmi ral a kan tumi an si caah an nawlngeihnak a nun khawh lonak hnga mipi zapi nih ralhrang nih an tlaihmi uknak, biaceihnak le upadi sernak lei he aa pehtlaimi rian hna hi rianṭuanpi hrimhrim lo ding a si. CNA, CDF le Chinpi zapi nih ralhrang hna Chinland chungin chuak lakin kan doh hrimhrim hna a hau. Cu rian cu Chin miphun a simi paoh nih kan ngeihmi miphun rian national duty a si. Miphun hawi dawt hna, Chin miphun hna nih Mirang kan rak doh lio chan le chanthar ralhrang kan dohnak lamthluan ah kan thazaang bik cu kan miphun, Chin miphun le Chin mipi kan si. Kan miphun paohpaoh nih kanmah tein khuakhan ralrennak nawl self determination kan dirkamh khawhnak hnga le kan ram kan kilven khawh ding caah ṭuanvo kan ngei. Ralhrang hna kan dohnak lamthluan ah thilri siseh, phaisa in siseh, miphun dang hna, bu dang hna, ram dang hna sinin bawmhnak hmuh a si bal lo. Hmailei zongah ruahchannak kan ngei lo. Zeicahtiah an ram a si lomi cu zei bantuk thil ṭihnung kan ton len ko zongah an kan bawm hlei lai lo. Kan miphun thah le hrem kan tuar len ko hmanh ah a chung tiang taktak an i thlak lai lo. Zeicahtiah Chin miphun an si ve lo caah a si. Cucaah kan thazaang taktak cu kan Chinland chungah kan Chin miphun hna sinah a um. Chin miphun hna cu Chinland i a sang bik nawlngeihnak sovereignty a ngeitu kan si caah kan ram le kan miphun kilven ding ṭuanvo a ngeitu bik kan si caah miphun rian hi hrial ding a ṭha lomi kan liang cungah Chin miphun kan sinak nih khinhmi rian a si. Cu rian kan ṭuan ruangah Chinland chungah CDM cawlcanghnak thazaang a ṭhawng. Civil society vialte ralhrang do ah kan i tel dih hna. Ramchung party hna zong ralhrang dohnak cawlcanghnak ah an i tel ve. A bik in Chin mino hna nih CNA, CDF ah an lut i ralhrang an tuk an doh cuahmah hna. Ramleng i a ummi hna nih phaisa le thiamnak in ramchung cawlcanghnak cu dirkamh a si. Cu lengah ramleng kanmah le umnak ram cio i parliament le cozah hna sinah kan ram kong chim le rel i zuam cio a si. Ramdang a phanmi mino hna nih kan cawnmi fimnak le thiamnak in ralhrang dohnak rian chungah kan i tel cuahmah hna. Cucaah tulio ralhrang kan doh ning cu mipi zapi tel in dohnak a si ti khawh a si cang. Mipi dothlennak taktak chungah kan lut cang hna. Mipi zapi nih lungṭhul lo tein le thazaang pe tein kan chuah i dothlennak lam kan pehzulh ahcun teinak kan hmu hrimhrim lai tiah ralṭha tein chim khawh a si. Cu a si caah Chin mipi le Chin miphun zapi ralhrang kan tei hlan lo, din lo le cat lo tein cawlcang ṭi hna usih tiah kaan sawm hna. Chin miphun ah hawidawt hna. Tulio caan hi Chin miphun hna lungrualnak ngeih a herh bik lio caan a si. Zeicahtiah cun Chin miphun kan hmun zungzal khawhnak ding caah cawlcanghnak kan tuah lio caan a si. Chin miphun hna i lungrualnak cu kan miphun i thazaang a si. Kan miphun nih dothlennak dinlonak kan doh lio caan a si. Kan miphun zalonnak caah ral kan thawh lio caan a si caah pikpak in le khua peng le tlang lawng in cawlcangh caan a si lo. Cuti pikpak i kan cawl ahcun teinak tlamtling kan hmu lai lo. Chin miphun zapi tein hmunkhat te ah lungkhat tein cawlcangh caan a si. A biapi tukmi dothlennak caan chungah kan um lio a si caah kan ngeih ciami lungrualnak kha fek te fek chinchin in miphun zapi kan lungrualnak a sang bik dirhmun ah chiah khawh i zuam hna usih. Cu mipi lungrualnak thazaang in zalonnak le mahte khuakhan lairel ah a ngeimi ram dawh, ram ṭha Chinland cu dirṭi hna usih tiah kan sawm hna. A donghnak ah chim ka duhmi cu Chin miphun hna cu zalonnak freedom a sunsakmi miphun kan si. Zalonnak caah ral kan rak tu hna, Mirang hna kha kan rak doh hna bantukin ralhrang pawl zong kan doh hna. Kanmah tein khuakhan ralrennak nawl kan hmuh hlan lo ral kan doh rih hna lai. Nunnak tampi kan thap cang. Harnak tampi kan pah cang. Hmailei ah kan thawng chinchin hna lai. Miphun mi nih miphun ni nih a hrinmi lungrualnak zauk phung hna kha i tlaih in Chin miphun kan hmun zungzal khawh ding caah le vawleicung miphun dang hna he aa tluk tein kan dir khawh ve nak lai ding caah ralhrang doṭi hna usih tiah kaan sawm hna.